Bersama Sasana Budaya Tradisional Kesenian Khas Madura, Sumenep. Bersama Karawitan Bunga Family. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak Ibu seppo tor anom sè padâ molja. È nalèka bâjâ lagghu arè moncar laonan nèra'è saantero cèghât. Kong-langkong nèra'è neng è Dhisa Langsar. Karana è Dhisa Langsar ampon ngadhek sèttong karaton anyar. Tor karaton ka'dinto èkennal kalabân sebbhudhân Istrana Grup Hasil Buah. Angèn ngalèsser laonan. Undhunanna padâ akètè' tor alèmbâi. Parsasan noro' senneng, parsasan noro' pèrak. Marghâ neng è Dhisa Langsar ampon ngadhek sèttong karaton anyar sè èkennal kalabân sebbhudhân Istana Grup Hasil Buah. Tor sa'at mangkèn neng è Istana Hasil Buah èastanè sareng sè molja Tarètan Surawi bersama Ibu Susmiati, Bapak Nia beserta Ibu Nia. Di Istana Hasil Buah Langsar. Sa'at mangkèn ampon èastanè sareng Tarètan Surawi sareng Ibu Susmiati, Pak Nia sareng Bu Nia. Salèrèpon kowat ajhâlannaghi parènta, kowat ajhâlannaghi tugasèpon. Marghâèpon sa'at mangkèn ampon kèngèng dukungan dâri ca-kanca grup Hasil Buah, kong-langkong Hasil Buah, sè èastanè jhughân sareng salèrèpon sè molja Abah Yakub. Jhughân Bapak Surawi, sareng jhughân Ibu Susmiati. Salaèn kèngèng kakowadhân dâri dukunganèpon Abah Yakub atas nama Hasil Buah. È ka'dinto jhughân ampon èdukung sareng Kepala Dhisa Langsar, sè jhughân sa'at mangkèn tanto sakalè terros ajâgâ kaangghuy kataremtemman lakoèpon Tarètan Surawi sareng Susmiati. Bapak Kalèbun Langsar, èngghi ka'dinto salèrèpon sè molja Bapak Didi Supriyono. È nalèka sa'at mangkèn jhughân salèrèpon Tarètan Surawi sareng Susmiati, Mak Mia sareng Bu Nia. Salaèn kèngèng dukungan sareng para la-bhâlâ, kèngèng dukungan sareng para tan-tarètan, kong-langkong para seppo saè para anom sè ampon padâ akompol neng è ka'dinto. Nyo'on dukungan du'a tor pojhièpon. Karana salèrèpon Bapak Surawi sareng Susmiati sa'at mangkèn lerres kaangghuy masenneng, magumbhira, mabhunga ghi' ka'dinto ana' pangantan sè ampon ajhâjhâr neng è palaminan Buah Family. Jhughân dâri bhâdhân kaulâ sakanca atas nama Bunga Family nyampèyaghi selamat menempuh hidup baru untuk ananda pengantin berdua, yakni Ananda Febri dan Mia. Ngèrèng para pamirsa, èatoran nerrossaghi dâ' acara samangkèn. Pangapora kaulâ, ma' pangapora bânnèng Susmiati, ma' ajhâlâna. Bunga Family nèka bân Son Semar mèsem nafè polè, ma' Ipa Record. Pelat la. Ladhinè ra pacan colo'. Pa'an dukrawan. Madhâdhi kalè bân bulâ ajhâlâna. Nyabâ' roti ma'è pangkèngnganè ko' Susmiati sè rajâ tongkèng. Masalah. Torona madhâ torona. Pangapora kaulâ, pangapora. Mangkèna kaulâ alaksana'aghiyâ pakon. Nyo'ona sapora dâ' ca-kanca grup Garuda Sembilan Dewa. Mangkèna kaulâ ghi' nyabijâ Durrahman Katowa. Aduh. Ah, marè kerrong. Jaena. Nyo'on èdhi kaulâ sareng Susmiati, marghâ ponapa kabâktona. Ayo, Ning, Ning. Iyâ, iyâ, Kak. Adhu, maddhek lè' entara kona trètan Surawi. Surawi Bapa' Mia, Susmiati Ibu Mia. Ca'na sanonto kellar akarjhâ, lè', kellar akarjhâ. Èlang sarbârâ' jhâlân. Sè seppo rowa Ka' Amar, Pak Surawi, Bu Surawi. Nyaman najâl gunjâl, najâgâ nyaman, sonna nyaman, jhâ' nyaman, rè'. Susmiati. Apa? Bo, ta' engko' coba, Najwa. Sapa sè logawana? Mbok napa? Susmiati, anu. Mbok engko' kan ta' mandi, tako' ojhân. Hah? Ta' mandi engko', tako' ojhân. Arowa nyamana nangghâ' dhika pas lengkap bân panyarang, awang. Ah, ayo, koni, koni. Susmiati kembar. Ah, iyâ, teppa'. Ih. Iyâ, ma' ta' dhâddhi tandhâ' kèya, ta' iyâ? Iyâ. Iyâ. Nèka. Bârâmma ra, Wi, arèya padâ nyamana padâ Susmiati, mon pas èrampè, mon bâ'na bârâmma ra, ra. Iyâ, arapa kabâlâ ka Surawi? Ta' jârèya. Nang ko' endâ'. Hah? Ko' endâ'. Iyâ, bâ'na endâ'. Susmiati tonganna bâlengnget. Masalah. Enjâ', enjâ'. Lu sapa? Dina Luna Maya èpatolosa mon tèya. Dina saranjang èkatellowana bân engko'. Malpo' kana. Adhu. Enjâ' cangkolang ngara sè ngodâ toju' è attas. Iyâ, dina bân sè towa la tobuk. Satèya bân engko' saarè bhenteng. Ngabi' yâ, ngabi' yâ. Dina engko' bân sè ngodâ. Jhâ' malengos dâ' enna'an. Selamat datang untuk Bapak Didik Supriyadi. Ma'abân, Bu. Kades Langsar. Terima kasih. Lo, Pak Kalèbun buru dâteng. Ma'abân, Pak Kalèbun. Oh, èngghi. Protokol kesehatan pacang kè' kaèlong, Cong, pacang kè' kalè'èrè. Bukka' ghâllu maskerra, ma' ètemmo bâ'na jhâ' ghântheng. Iyâ, ghuwi. Lah, jhâ' sabellum. Ular kambang. Meja putih, kursi. Gendhing ular kambang. Iyâ, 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 iyâ. Ka' Surawi bân Susmiati lè' pas madhepa. Masampor na'a Surawi ayana mèya. Susmiati mamana mèya, Pak Kalèbun Didik. Persatuan hasil buah abaya. Iya, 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 iya. Nèko abaya komplek. Iya, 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 iya. Ayana mèya tantona senneng, mamana mèya andi' niyat pon tekka jhât sessa. Pak Surawi, Bu Surawi. Senopati Nandar. Senopati. Wa' sè seppo. Bu Susmiati, arèma tamoy-tamoy. Andi' niyat Surawi pon padâ tekka. Ana' mèya bân sè lakè' pon toro' oca'. Sè èkaniyat pon tekka hajat. Wa' pas èsoting bân Ifa Record, record. Tak sah. Sè nyapoè mangkalè puniki. Mamana Mia. Pak De Sueng. Tanto arassa. Napè polè ayana Mia. Andi' niyat pon tekka hajat sè sabisan pon padâ narèma tamoy. Sè molja nèko Ka' Saman, Saman. Wa' bâdâ Lè' Surawi Pak Mia. Kowadena buah famili Pak Haji Syukur. Sadhâjâna pon padâ bâdâ. Sè sapala padâ along-polong. Bânarina, bânarina bunga famili, Lè'. Bânarina siap toron. Bânarina Pak Kalèbun diding. Wa' asonna sè semar mèsem Jailani. Sanonto pon padâ apolong Pak Surawi. Wa' padâ Susmiati Bu Mia. Sè sapala pon padâ apolong toto. Sesa padâ narèma tamoy. Nandhâ'aghi padâ bungana. Wa' bânarina, Lè', bânarina ma' pon toronna. Antara katarètan Surawi bân Susmiati. Èrèngnga Surawi Erset madhâ ka bârâ'. Bân bulâ èpasennengnga Susmiati. Susmiati nèko mamana Mia. Rowa titin sango madhâ soro toron. Èkaparlo mamana Mia. Anèko bunga famili, tantona nèng Supriyati. Rowa bâdâ tarètan Iyus Perak, èko ca' tiga serangkai. Narina rowa pon Bunga Family bersama Semar Mesem dan Cipta yang langsung diabadikan melalui Diva Record. Amar Pak Surawi. Andi' niyat padâ tekka ongghu, sabâlâ padâ apolong. Sè seppo wa' Bu Susmiati, Pak Surawi jhughân Bu Surawi. Ayo, Lè' Roma. Mas Surahman, Garuda Sembilan Dewa. Alako. Lèlè. Yo. Jaya Sunda dipersembahkan oleh Bunga Family. Lewat gaya dari seorang putri. Yusti. Arowa bâdâ du'ana. Ya. Tarètan. Langgam Jaèpong dipersembahkan oleh teman-teman dari Kanal Indonesia yang kali ini bekerja sama dengan audio profesional Semar Medshop yang langsung diabadikan oleh Diva Record. Pak Haji Syukur, bos Buah Family, Buah Family. Oh. Ghâruwa pon padâ bâdâ. Coba mon lètèr kan. Lètèr, lètèr mon ya. Biasana ècapo' tarina Bunga Family, panggung tayub, agurjek. Ah, mon satèya aghunjol. Soghâ'. Satèya soghâ'. Ih, nama aghunjol. Arèya bâdâ la dimma panggung rèya kana. Sè anyar, Pak Haji Syukur. Teppa' pakonna rèya. Teppa' pakonna panggung rè. Adâ' dâ' ghunjol sakalè. Marè ongko sala. Sos, mo. Ayo. Toron. Mara ngèjhunganna tuan rumah, tiya. Engko', Cong, Rusdi, bilâ bâdâ pokolan jula-juli mara rèya, Cong. Makè la ta' ngakan ko', lapar. Apa, ta' ngakan lapar? Himbauan, ghi. Kembali kaulâ maèmot antarkan sadhâjâ untuk tidak melakukan siaran langsung, ghi. Nyo'on sareng hormat. Mara, Mo. Ah, tolèn. Kala ka Susmiati, Surawi. Surawi kassa' molè maèbu, Susmiati 10. Tolèn. Apa serran binèna bâ'na? Tolèn. Ayo, toron, Lin. Bener. Duh, saparo, saparo arghâ, Pak. Ayo, ayo, kaduwâ, ayo, tolèn. Besar. Besar. Awak tèmor. Kancèng, ngalepas, Bang. Bâ'na ma' pola bân Titin malolo, ra. Siapa kalèbunna longghu? Emma kalèbunna. Èbukka' anu, Pak Bun. Sara, Pak Bun. Tenang. Sakejjhâ'. Mon anèka lè', anèka Ka' Surawi, Pak Mia. Mila Sasmiati lè', Ibu Mia, Mia. Sanonto kellara karja. Madâteng Bunga Family, kuwadena rowa, Bunga Family Pak Haji Syukur. Panggungnga sè anyar, Din Haji Syukur. Panggungnga sè anyar. Bâdâ tambâ'ân, ayo. Syuting bânnè parèkot, lè', sona rowa Semar Misem. Pak Haji Syukur nèka empon nyanter, nyanter. Anèka lè' Pak Haji Syukur sè ngaghungè Bunga Family, Bunga Family. Anèka tarètan sat, anèka mabâliyâ. Rèng sè mulja. Napè polè nèka bâdâ tarètan Ibrahim, lè'. Anèka pon padâ ngèrèm. Bunga Family nèka abri pèssè. Lè', Ka' Surawi. Lopot kok bâdâ è lowaranna rè kana'. Binè'an nèka pon molaè nyander Surawi. Molaè nyander. Anèka grup napè, Lè'? Kalambhina padâ-padâ. Èkanèyat bilân mola bân Ka' Surawi. Arè sanonto ponapa dâtèbâ, Pa' Kalèbun Didi. Nèko iyâ, Lè', bhunga cartika, ngèrèm èto katika, èto katika. Pa' Kalèbun marè ngèrèm, Lè', tolè. Nèko bidhâ' mojhâ dâri bâtowan. Tantona ma' empon. È dimma bapa'na Inur sesse? Anèka ma' tarètanna. Mon bâriyâ tolè ma' cè' bhungana. Lè', iyâ lo, tinggal nyander ongghu sesse ayana Inur. Anèka apolong labân bulâ. Labân bulâ. Sus. Lo polana padâ ètangalè ayana mèya. Anèka pon padâ ngèrèm èsto ongghu dâ' mamana mèya. Ka' Yusuf ayana Jamil. Sè 10 pon padâ akompol kabbhi, nandhâ'aghi padâ bhungana. 10 padâ along-polong sesse. Sè seppo rowa Bu Surawi, Pa' Surawi. Seppo anom nèko padâ apolong, ètona ka Surawi, abâ' Sumiati. Ana' mèya bâ'na sè lakè', kaulâ mojhi mandhâr jhudhuwâ dinanti. Dhika arassa Surawi, sanonto alako bhâbhâi. Bâdâna apolong kabbhi, apolong kabbhi. Mon anèko sè dâri Tana Mèra, arto padâ long-polong. Tana Mèra lancar, bâtowan dhâddhâ' pon padâ bâdâ. Mamana Tini nèko padâ bâdâ. Rowa tètè pon padâ long-polong. Pa' Haji Asmone. Haja Ii, dâri Korong, Korong. Bhunga Surawi sanonto akarja. Bâlâna dâteng kabbhi, dâteng kabbhi. Manta'na dhungan sennengnga ayana mèya. Manta'na dhungan bhungana sè kenthang. La-bhâlâna padâ apolong, jhâu semma' padâ dâteng. Anèko ma' padâ Mamana Mia. Sesepuh Bapak Surawi, Surawi. Bapak Jo. Pangeran Senopati. Sananta pon tekka ongghu Senopati. Tekka. Ponakan nèko Lè' Tolen, Pangeran Senopati lan Darufa. Èkoca' sataretanan, Lè'. Sataretanan Senopati. Pangeran Senopati. sasalabâna Pak Tètè Motas. Pak Ndi ta' katèngghâlan Susmiati. Anèko ayana ibu. Ka' Jungkana ta' katèngghâlan Ka' Buwâs Emmas. Pak Tètè Motas, ponapa ngèrèm ayana ibu. Anèko tantona marè angkarja. Mila aros ayana Sony, ayana Sony. Bos Marnèko dâteng, oh. Anèko ma' kombalian, tantona marè angkarja. Anèko ayana Rizky Kè' Entit. Bunga Nabila along polong-polong. Bunga Nabila along polong, along polong. Surawi Bapak Mia, Susmiati Mama Mia, Mama Mia, Mia. Anèko grup maju mundur. Tolèn. Ana' Mia bân ana' Febri. Wa' è jhâjhâr Eko Ade Buah Family. Niyat dhâddhi kapon èkabbhuli, sè kaduwâ dhika pon cekka' jhânjhina, nèko Iyul mamana Sherin. Nèko Juju Bunga Indah. Dhika sè kaduwâ pon cekka' jhânjhi, Mia. Bunga Indah bân Putri Family, anèko ma' along-polong. Sanonto ma' ngèrèm bulâ, ma'